te, da ni'n symud ymlaen at pencampwriaeth y bystych. Pob un o'r bystych sydd wedi ennill rhiban coch fydd o'n y cilch. Mae'r hethfrod wedi i gorffen y fan hyn. Ac mae William Bright Sainz efo fi fan hyn wedi cael 2 ddiwrnod prysur a gweud y gwir. Mae'n bod yn bleser byr Wil yn dwi. Wel yn di, gwachod o leiad o wartheg sydd wedi bod o'n blaenau ni. Ond mae'r Callum yna, fe oedd yn berniadu'r heffrod ddoe. A fe, Richard Taylor, oedd yn berniadu'r heffrod ddoe. Ia. Bydd y ddau berniad efo'i gilydd rhywun fath ar heffrod yn union yma. Bydd, a fi Mark heddiw yma yn rhoi i law ar y bystych am y tro cynta. Bydd. A bydd yr un peth yn digwydd ac oedd efo'r heffrod, mi bydd y ddau yn mynd ar hyd y bystych o un pen i llall, yn goes i'w gilydd. O berniad y bystych yma na i chi ddoe. Richard Taylor. A wedyn bydd y ddau yn penderfynu fo'i gilydd gobeithio i gael ei pencampwr. Allan. Ia. Dwi'n meddwl bod gan Gymru gystadlydd reit dda yn y bystych yma. Oes, chwarae teg, oes. Na, mae yna ddau bystach yn sefyll allan mae mi. Bystach Elias, lle mae'r... Na fo, ia. Beirniad y bystych yn handlo wan. A mae yna bystach yn y pen draw oedd yn y gystadleuaeth wedi cael ei brynu o dan 1450. O ia, o ti'n licio hwnnw? Do, dwi'n licio hwnnw, do. Na ti, wrth gwrs. Ond dyna fo, i dewis nŵdio. Doedd y pris na ddim yn ofnadwy o ddrin. Nag oedd, chwarae teg, nag oedd. Heidion yr safon yna. Nag oedd. Ond mae'n gystadleuaeth dda hefyd, yn dydi? Yndi, mae'n gystadleuaeth dda, yndi, achos mae fo bystach wan, ia. Bystach di gael o wyndaethau fanna di gael ei brynu am 950 o marchad raglan. O ie, mae'n diolch chi. Mae'n bystach da hefyd. Yndi. Mae'n gystadleuaeth dda hwnnw, achos mae'n rhoi cyfle i'r ifanc. Wel, debyg iawn. Yndi. A mae'n rhoi bod modd cael un da am bryd. Yndi, yn ollol. Twy'n amal iawn, dyn ni'n gweld y prisiau mawr. Wel, mae'n torri calon llawer yn enwedig am bryd y hyrddo'r y pethau. Wel, yndi, yn ollol, yndi. Ond chybod, i fod yn realistig, dyn ni eisiau cael ei dalun, dyn ni. Oes, yn hollol, ia. Na. Na. Hwn yn rhaid yn dod fewn y weddol sydyn dyfedd o i'r ffai o'r ferch Penmillion yna. Ia. Hereford. A mae'n debyg bydda nhw'n cadw, ddau funud yn cadw i sylw. Wrth bod y ddwy heffrod yn mynd gyntaf, bod fel arfer, mae rhywun yn trio cael y reidion wbath yn... Ia, i fatio. Wbath i fatio, ia. Mae'r bridiau i gyd pan gan nhw i... pan do nhw fan hyn i'r... cam... Yw hwnna gan Mark a dan ni law wan, ddim yn neud o'n i'n meddwl cymaint a hynny ohono o'n na fo. Ie. A i o'n handlo fo. Yndi. A wedi gorffen. Reit, mae o wedi gorffen. Yndi. Draw wan. A mae o'n mynd rownd i ddeud i fynd i daro i jampion y bystych. Yndi. Mae champion yr heffro wedi dod i Gymru. Mae champion y babis wedi mynd i Gymru. Lawr i Ddyfnaint. O, Ddyfnaint yn mynd, ia. A ben campwriaeth y bystych yn mynd. Reidon di. Ia. Yr eidion di yma, os da ni'n cofio ddoe, wedi cael ei fagu gyn Bailey Indy, oedden ni siarad efo Sian ddoe. O, Taro Bailey. Bailey, ia. Ie, wir. Ia. O, na fo, hwnnw ardal Ponseni. Ia. Ac cyn gawn ni weld beth pwy sy'n ar cil wobr. O, mae frawd yn dod mewn. Yndi, oedd y ddau allan o'r un taro. Ddau wrth yr un taro. Oedd. Ponseni. Ia. Brian Jones a teulu Bailey. Sy'n perchen y taro glas Brydeinig. Yw i tad nhw. Ac allan o fiwch lim, mae'n siŵr yn efo Brian. Ia, lim byr, ia. Yna lot o'r bridwyr yn reid y taro glas ar y lim byr. Oes. Achos mae'n gwrysad reid ni sgwydeg. Oedd na ddau heddiw yn un o dosbarthiadau y lloi bach na bore yma. Bridwyr limos, ynddi? Ia, na chi, ia. Ia, nothol, ia. Y ddau yn ail. Ynddi.
Ie, yn bosib las brawd mae ddilyn, achos mae hwn yn idion da ofnadwy gyn salu yma. Yndi. Yndi. Aidion salu hun ydi ond. Hun, ia. Na chi, ia. Na iawn, maen nhw jyst yn trafod wan ynddi. Ne. Yn ei weld lle a nhw. Mae Callum yn sefyll nôl a gadael i feirniad breiddiol y bystych. Nid y gwaith ar un o bryd, ond maen nhw'n siŵr wedi bod yn siarad â'i gilydd. Ie. Ar un broc yma, mae'n edrych yn Mae'n debyg bod o'r rhwng y broc ar dys yn ei ddweud, ynddi. O, ni'n mynd i ddod. Sa'n ipyn o gamp i'r perchenog y bystach broc tas afon dod ymlaen. Esgob yna. Yn bysa, chwarae tego. Bysa. Bysa. A fysa fe'n edrych ar ei wolet. Ia. Ia, nollol. Mae hyd dan yr un o broc. Ia. Maen nhw'n edrych ar hyd o'n salu wan. Ia. Fi'n cofio bod o'n ail i'r pencampwr heddi yn i'r osbarth. Ia. Ddoi. Ac fel y gwelwch chi. Marc yn dangos rhinweddau yn broc. Yn ollol. Y ddau yn handlo nhw, achos mae gwahaniaeth rhwng y ddau mae'n debyg yn diddwad yna handlo o fan. Ynddi. Dwi'n mynd gweld barnwr y bystych ddoi. Mr Taylor wedi law yn ddigon cadarn yn y peth. Ac efo ni fel di, mae'n job bych chi wedi gweld oherwydd y lliw, ynddi? Ynddi. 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 Hano. Ia. Da ni ddau ferniad gwahanol. Mae ddau yn pedroni, ynddi, dipyn. Siw bod y ddau ddim o'r un farn yma, ond mae wedi reid o'r dy yndi, chwarae teg. So mae yna ddau hanner brawd. Oes, chwarae teg, i pyn o gamp i beli. Ddau hanner brawd ar anifeiliad. Ai.